وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه: ألا وإن لكل ملك. Èngghi. ألا وإن لكل ملك حمى. ألا وإن حمى الله محارمه. ألا, èlèng-èlèng, faedana litanbih. Bâdâ peringatan. Berarti penting. Setiap bâdâ bhârâng sè èperingatèn, berarti nèka penting. Perhatian. Setrum, mengakibatkan setrum besar. Nah, berarti peringatan nga' nèka berarti penting. ألا, èlèng-èlèng, litanbih. Nèka adalah isyarah. Ha, isyarah biasana setelah bâdâ isyarah nèka bâdâ amar. Bâdâ parènta, marghâna èpaènga' sabellum bâdâ parènta. ألا, èlèng-èlèng. وإن لكل ملك, satemmenna iku tettep kaduwè sabbhân-sabbhân muluk, yakni sabbhân-sabbhân rato, rajâ, حمى utawi larangan. Parlo èkaonèngè bahwa setiap kerajaan, setiap rato, anèka andi' bhârâng-bhârâng sè ta' ollè èlanggar. Harus èpatuhin. Bân sèrana orèng sè melanggar aturan dâri raja, tantona uqubah. Pasti mendapatkan siksaan yang setimpal daripada perbuatan melanggar dâri apa sè ampon la dhâddhi peraturanna sang raja. Nah, sèrana orèng sè maso' dâ' tempat sè èlarang, dengan sengaja ataupun tidak sengaja, padâna orèng maso' la bâdâ peringatan, dilarang maso', tegangan tinggi, bisa mènè ba'-coba. Ta' apa-apa, en-maènan setrum, ya ghering kakè sè ala pola. Èberri' peringatan sanèka nè maksodda sopajâ kaulâ bi' sampèyan lebbi waspada, lebbi tè-atè. Apa polè ghâmbhârrâ tengkorak. Oh, sapa nyeddhing, tengkorak wis berarti. Pothon. Nah, setiap raja, setiap daripada seorang raja, pemimpin mempunyai larangan. Sè tantona kaangghuy masyarakat umum harus èpatuhin. Dan barang siapa yang melanggar aturan yang telah diatur oleh seorang raja, tantona pasti mendapatkan balasan otabâ hukuman. Marghâna èberri' larangan-larangan nèka sopajâ kaulâ panjhennengngan ta' sampè' terjerumus. Ha? Nèka sadhâjâ bâdâ larangan. ألا lan èlèng-èlèng. ألا èlèng-èlèng, tanbih kedua. وإن حمى الله, lan satemmenna laranganna Ghustè Allah iku محارمه, parkara kang den haramaken dening Ghustè Allah. Bhârâng sè èharamaghi dening Ghustè Allah nèka termasuk aturanna Ghustè Allah. Apapun bentukna haram, haram, maksiat, mungkarat, sè jelas ampon sè èharamaghi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. فمن دخل حماه, barang siapa yang memasuk dalam lingkaran-lingkaran larangan-laranganna Allah, بارتكاب شيء من المعاصي, dengan melakukan maksiat-maksiat, فقد استحق العقوبة, maka orèng nèka berhak untuk èsèksa. Nah, berarti orèng sè bângal melanggar dâ' ka aturanna Ghustè Allah, berarti orèng nèka menyodorkan diri, mencalonkan diri untuk èsèksa neng apoy naraka. Orèng sè dâteng nè, hadirin sadhâjâ nè, kaulâ bi' sampèyan sadhâjâ. Kèra-kèra, sayang ta' sayang dâ' abâ'? Èman ta' èman dâ' abâ'? Èman. Sayang dâ' abâ', èman dâ' abâ', bânnè berarti mandi lulur sari cap bengkuang. Sayang dâ' abâ' bânnè berarti bermanja-manja, mandi busa. Tao mandi busa? Oh, taona songay kakè. Sè bânnya' to-kettona rowa, ghur-bâghur, ghâbây sikatan dâ' iyâ. Jhâ' rèng andi' jeddhing ka songay ma' ta' marèngès. Songay jiyâ jhâ' ghâbây mandi. Songay jiyâ ghâbây ngala' lo saparlo onto' ghâbây ka sabâ. Sanèka sè andi' jeddhing ka jeddhing. Ora bongkang di atas. Nga' ketthang persis. Mon sayang dâ' abâ' bânnè berarti mandi kembang, mandi busa, èpamanja-manja abâ' nèka bânnè. Mon kaulâ bân panjhennengngan nèka sayang dâ' abâ', hindarè maksiat. Jhâ' sampè' ngal-bângal maso' dâ' laranganna Ghustè Allah. Karna sè èsèksa èngghi kolè' kaulâ bi' sampèyan nèka. Iyâ bhâdhân rèya la. Kolè' sè èyang-sayang, sè èlolor cap bengkowang, sè èberri' macem-macem rowa, terro potèya. Sona, mandi shower, waduh. Tamba macem-macem bhârâng, jelas bhârâng, tamba ta' tao sampèyan pon. Coma malanggar dâ' atoranna Ghustè Allah, ya èsatè, Pak. Èbithètè jhâ' la pola. Èbithètè, sapa sè mithètè? Orèngnga dhibi'. "Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha liyadzuqul adzab." Orèng neng alam akhèrat, neng naraka nèka setiap kali kolè'en aghântè, èlang tadâ' bi' dhâghingnga, ècakar dhibi'. Kokona bi' Ghustè Allah èberri' koko sè jhem-tajhem. Cakar dhibi' sampè' tadâ' dhâghing bi' kolè'en. "Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghairaha." Èberri' kolè' anyar polè, èberri' dhâghing anyar polè, èpasenneka polè, tadâ' polè, èberri' anyar polè. Saterrossa. "Liyadzuqul adzab." Kaulâ bi' sampèyan kajhujhu tarnya' bi' ta' kowat. Hah? Onèng tarnya', tarnya' kènè' ta' mangghâ la, Pak. Sakèng kennèng dhurina tarnya' nèka kaulâ bi' sampèyan ta' kowat. Ècoco' bellings kènè' ampon awat-towat amponna. Pas dâ' remma mon èberri' koko tajem pas èghâbây ngopas kolè' bân dhâghing sè bâdâ neng bhâdhân kaulâ sampèyan. Iyâ rèya orèng sè maksiat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, èpaènga' nga' nèka sopajâ kaulâ panjhennengngan bisa menghindar. Nah, parlona èajhi, apa parlona ngajhi bab zina? Apa parlona bab ngajhi bab khamr, babul khamr, babuz zina, babu macem-macem bab, bânnè onto' èlakonè ngajhi bab haram nèka. Justru sopajâ kaulâ bân panjhennengngan onèng jhâ' haram sehingga bisa menghindar. Al-Imam Ghazali adhâbu neng Ihya, "Araftu syarra la lisyarri. Araftu syarra la lisyarri, walakin littauqi, wa man lam ya'rif minan nasi waqa'a fih." Engko' tao dâ' bhârâng jhubâ', bânnè sabâb engko' ngarassa'aghi bhârâng jhâ' jhubâ'. Sopajâ engko' bisa menghindar dâri bhârâng sè jhubâ'. "Wa man lam ya'rifi syarra minan nas waqa'a fih." Orèng sè ta' tao dâ' bhârâng sè jhubâ' dâri golonganna manossa, bânnè bhârâng ta' mungkin, pastè bhâkal terjerumus ka dâlem kajhubâ'ân ghellâ'. Conto, conto nè, bherri'na ghâmbhârân. Sampèyan onèng dâ' racon Endrin. Dâri bâddhâna la bâdâ tolèsanna. Apa Thiodan, Thiodan. Hah? Thiodan, Pospit, racun tikus, macem-macem. Ma' tao sampèyan jhâ' rèya racon? Marè nyajhâl sampèyan? Kan enten. Ma' tao jhâ' racon, bo jhâjhâl bhâi, tako' kopi. Kan ta' kèra. Paham koca'an kaulâ, ghi? Orèng tao jhâ' orèng jârèya bhârâng sè bahaya, bânnè marghâ sabâb marè ngalakonè. Bânnè sabâb, bânnè onto' èjhâjhâl. Sapana orèng la tao jhâ' rèya la racon, terros ghi' èènom, ya sutris, alias ta' bârâs berarti. La bâdâ tolèsan dilarang masuk aliran listrik, aliran tegangan listrik, membahayakan. Alebbhu bal-balan ka dâlem. Ya bunuh diri berarti. Sampèyan onèng jhâ' setrum, anèka dâmar nèka odi'. Kan bâdâ setrum, ah. Ma' tao jhâ' nyetrum. Marè nyajhâl, marè negghu' sampèyan. Ngèrè jhâjhâl tegghu' ngè. Mon ta' ngejjhit pabâli. Nah, kaulâ bi' sampèyan onèng bhârâng jhubâ' littauqi, untuk menghindar. Bânnè untuk cobaan, bânnè untuk ècoba, bânnè untuk èjhâjhâl. "Wa man lam ya'rifis syarra minan nas, waqa'a fih." Orèng sè ta' tao dâ' bhârâng sè jhubâ', bânnè bhârâng ta' mungkin orèng rè bhâkal ngalakonana bhârâng sè jhubâ'. Marghâna èberri' larangan-larangan bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sopajâ panjhennengngan bisa menghindar. Oh, jhâ' ma'-semma'. "La taqrabuz zina." Bânnè "wa la taznu", jhâ' azina bânnè, jhâ' ma'-semma' dâ' zina. Bâdâ lafat "wa la taqrabuna". Bânnè "wa la taznu", jhâ' azina, "wa la taqrabu az-zina", jhâ' ma'-semma' dâ' perbuatan zina. Maksudda, ai muqaddimatuz zina, bhârâng sè mara'aghi azina, jhâ' coba-coba, sètan nèka pènter. Mon kèra binèna orèng, wes, adâ' jhâlân la. Jhâ' coba-coba hubungan. Mon kèra ta' kennèng kabin, sampèyan ta' ngabin, wes, jhâ' terrossaghi la. Bânnè bhârâng ta' mungkin azina sampèyan la. Sètan rè pènter, sapa bhâi bisa. Mon kèra, adhu, arè binèna orèng, oh, bapa'na ta' ngarèstowin, oh, ta' èizinin, ya wes, ta' osa coba-coba kawin lari. Kawin, apa nyamana? Di luar wali, ta' osa, nèka berarti pon nyalaè aturan ponan. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan untuk mengetahui bhârâng sè jhubâ', tantona èlmo. Untuk mengetahui bhârâng-bhârâng sè haram, tantona èlmo. Kan pon jelas, "Al-haramu bayyinun, al-halalu bayyinun, wal haramu bayyinun, wa ma bainahuma umurun musytabihat." Haram ampon jelas. Untuk mengetahui bhârâng sè haram, ya ngajhi. Halal ampon jelas. Untuk mengetahui perkara sè halal, ngajhi, èlmo. Untuk mengetahui bhârâng sè syubhat, ngajhi, èlmo. Nah, sopajâ kaulâ panjhennengngan onèng, belajar nèka bânnè untuk ècoba, tapè untuk èhindarèn sopajâ ta' ma'-semma' dâ' bhârâng sè jhubâ'. Paham, ènggi? Nah, setiap kerajaan andi' wilayah perbatasan. Batas Pajârân, Tampong, bâdâ perbatasan. Berarti patèngghi Tampong jhâ' coba-coba ngatur neng Pajârân. Sabhâligghâ Pajârân jhâ' coba-coba ngatur è Tampong. Sabâb andi' wilayah kekuasaan tersendiri. Setiap kerajaan, setiap presiden, setiap gubernur, setiap rato, sapanèka jhughân Allah Subhanahu wa Ta'ala andi' kekuasaan, andi' daerah-daerah tertentu sè ta' bisa èlanggar. Sapana orèng melanggar, ya pastè èsèksa. Moso' kala' bhâreng presiden, moso' Ghustè Allah kala' bhâreng pamarènta, pamarènta andi' aturan, polisi andi' aturan, kok ta' ollè langgar? Andi' perbatasan, garis panjang, ta' ollè nyalèp, mon nyalèp, 150 dindhâna. Senno' neng 20.000. Ya wes, larangan garis panjang tèmbhâng nyenno' jiyâ. Na'udzu. Nèka mangkèn nèka, Pak, kaulâ maca neng Radar Bromo. Sè terjangkit virus HIV terbesar Jawa Timur. Anèna, palèng bânnya' sè ècapo' ibu rumah tangga. Berarti lakèna sè nyajhân nèka, sè mellè neng ro-embong. Apolong bi' sè binè' kennèng katolaran bhâreng sè lonte ghellâ'. Nèka terbesar Jawa Timur, Pak. HIV terbesar. Terakhir nèka sè terjaring neng sekitar daerah Kraksan Probolinggo napa ka'emma, daerah Besuk, bânnè Besuk Pasuruan. Sekitar 15 WTS orèng binè', maaf, ghellâ' non sèbu, pelaku seks nga' nèka. Sè dâri 15 orèng, 12 terjangkit HIV, tello' sè bebas. Berarti kan bânnya'an sè èkennèng, pona. Wila sè halal wila. Jâ-kajâ jiyâ masè lempo jiyâ la. Nyaman tahan banting jiyâ. Masè mapan bodina bhâghus kolèn. HIV, Pak, bahaya. HIV nèka panyakèt ta' katon pajhât. Bânnèyan bhâreng panyakèt kolè', katèla' tis-merintis, katèla' enten. Neng kamalowan nèka padâ sobung, adâ' tang katèla'. Biyasana HIV nèka kennèng sessek ta' rè-marè. Otabâ pilek, otabâ kapèlengngen. Terros tensi darah semakin turun, daya kekuatan bhâdhân ta' kowat sampè' matè. Adâ' obhâddhâ. Adâ' obhâddhâ. Karena nèka terjangkit paling parah Jawa Timur, sè bânnya' kennèng ibu rumah tangga. Berarti kan sè lakè' sè ta' ghenna nèka. Marè-marè kèbâ, kèbâ, kèbâ molè. Jhâreng kaulâ pon segghut dhi-ngandhiyaghi ka sampèyan. Pèrèng orèng ta' èkoraèn sampèyan marèngès ko'. Karèna sèndona orèng ngakan bi' sampèyan, bâriyâ ngarè karèna orèng bârâmpa jiyâ. Sabâ' dimma akalla. La coma rèng la sadhâjâ hidayah dâri Ghustè Allah. Orèng ngalakonè parkara haram nèka mon bânnè kakowadhân iman ta' kèra, Pak. Ta' osa nyè'-ngènyè' ka orèng, cat-nyacat ka orèng. Kaulâ bi' sampèyan mon salamet, orèng sè ècapo' du'aaghi mandhâr salametta, mandhâr ollè hidayah. La kaulâ bân panjhennengngan mandhâr terhindar dâri parkara sè èharamaghi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr moghâ padâ salamet, insyaallah. Nah, terros marè sanèka langsung lanjut biyasana, Yasin, tahlil bân du'a. Dan kaulâ ta' bisa ngèrèng sampè' akhèr, insyaallah normal. Mon normal ghinangan, kèng kaulâ ghi' ta' onèng ghinangan. Insyaallah normal malem Jumat sè bhâkal dâteng, insyaallah tartib. Nèka kaulâ ghi' bânnya' parlo. Nah, ghi' la karè kadhung narèma koncratan rè la. Nah, insyaallah ghi' karèna molotan ghi' bâdâ. Saporana sè bânnya'. Hadza minni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم.